Va sù, cuintri de tiere di Merataim e cuintri de int di Pecod, ruvine e svinidrîs daûr di lôr, sentence dal Signôr. Ma fasilu in dut come che ti ai comandât jo. Sunsûr di vuere al è inte tiere, e grant disastro. Cemût che al è rot e crevât il martiel di dute la tiere, cemût che e je deventade une desolazion Babilonie framieç dai forescj. Ti ai tindût un laç e ti ai brincade, Babilonie, cence che tu ti inacuarzessis. Tu sês stade cjatade e gafade, parcè che tu ti sês inrabiade cuintri dal Signôr. Il Signôr al à spalancât il so arsenâl e al à tirât fûr i imprescj de sô rabie. Parcè che al à un dovê il Signôr, Diu di schiriis, te tiere dai Caldeos. Vignît chi di jê dai confins dal mont, vierzeit i siei cjascj, ingrumaile tant che coi e svinidrile, che di jê no resti propit nuie. Copait ducj i siei taurs, caledin jù tal macel. Puars mai lôr, parcè che e je rivade la lôr zornade, il timp dal lôr cjastic. Vôs di int che e je scjampade e che le à scapolade de tiere di Babilonie, par contâ in Sion il svendic dal Signôr nestri Diu, il svendic dal so templi. Clamait cuintri Babilonie i arcîrs. Ducj chei che a san trai cul arc, campaitsi cuintri di jê dulintor, par che nol scjampi nissun. Tornait ce che us à fat a vuatris, trataile in dut come che us à tratâts vuatris. Parcè che e je stade insolent cuintri dal Signôr, cuintri dal Sant di Israel. Pa la cuâl a colaran i siei zovins tes sôs placis, e ducj i oms di vuere a muraran inta chê dì, sentence dal Signôr. Ve, che o soi chi di te, supierbie, sentence dal Signôr Diu di schiriis, e je rivade finalmentri la tô zornade, il timp dal to cjastic. La supierbie si inçopedarà e a colarà, e no varà chel che le tire sù. Jo o impiarai un fûc tes sôs citâts e al glotarà ducj i siei contôrs. Il Signôr di schiriis al dîs cussì: Fîs di Israel e son tibiâts insiemi cui fîs di Gjude, parcè che ducj chei che ju àn depuartâts ju tegnin strents e no vuelin savê di tornâju a mandâ indaûr. Ma il lôr Redentôr al è fuart. Signôr di schiriis al è il so non. Di sigûr che al pararà la lôr cause par fâ tornâ la pâs te tiere e par fâ trimâ invezit la int di Babilonie. Spade sui Caldeos, sentence dal Signôr, e su la int di Babilonie, sui siei princips e sui siei sapients. Spade sui bausârs, che a ledin vie di cjâf. Spade sui siei valorôs, che si voltin di sanc. Spade sui siei cjavai e sui siei cjars, e sun dut il messedum che al è dentri, che a deventin feminis. Spade sui siei tesaurs, che a sedin rafâts. Spade su lis sôs aghis, che si suin. Propit, e je une tiere di idui, e a deventin mats pes porcariis. Par chel li a plantaran la lôr cove i nemâi dal desert e i siacai. A laran a vivi struts, cussì nissun no larà a stâ li par in eterno, e no varà nissun di ete in ete. Come che Diu al à savoltadis Sodome e Gomore cui lôr confinants, sentence dal Signôr, no larà a stâ plui nissun e nol metarà sù cjase nissun fi di om. Ve, de tramontane al rive un popul, une gjernazie grande, e dai confins dal mont a jevin sù rês potents. A tegnin strent arc e lance. A son cence cûr e no àn remission. Par lôr il berli al è tant che un mâr in burascje. A montin cjavai e a son pronts tant che un om sôl a batisi cuintri di te, fie di Babilonie. Di lôr al à sintût a dî il re di Babilonie e i son coladis lis mans. Lu à gafât la pôre, un dolôr tant che di une parturient. Ve, al ven sù tant che un leon dal bosc dal Jordan, viers di un passon biel vert. Propit, tun batût di voli ju fasarai scjampâ di li, e chel che al sarà elezût lu metarai di sorestant. Di fat, cui isal compagn di me? E cui puedial sfidâmi? E cuâl isal chel pastôr che al pò fâmi cuintri? Par chel, scoltait il consei dal Signôr, ce che al à distinât cuintri di Babilonie e i siei progjets che al à fat cuintri de tiere dai Caldeos. Sigûr a strissinaran vie i plui piçui dal lôr trop, e par lôr il prât al sarà une desolazion. Pal sunsûr de colade di Babilonie e trime la tiere, e il lôr berli si lu sint framieç dal forest.